Sevimli aşım bu köbete. Bizge kerek qıyma, soğan, qartop, biber, azçıq un, tuz ve hamır. Meni aş pişirmege ögretti tizem, qartanam, anam. Menim sevimli aşlar, köbete, yantıq, qarnabahar sousı, çoban salatı, yantıq, çöberek.